Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala Muhammadan rahmatan lil alamin, basyira wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadirin jamaah ilmu yang dirahmati Allah. Puji syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Ilahi Rabbi Allah yang Maha Kuasa. Yang mana Allah hingga ôt malam yang sangat mulia nyoe mantong neubri kesehatan, taufik dan hidayah keu geutanyoe banmandum. Allah mantong neupeuleumah bak geutanyoe nyang beutôi bahwa nyan beutôi. Allah mantong neupeuturi keu geutanyoe nyang salah bahwa nyan salah. Tameudoa bak Allah uroe dan malam. Kiranya Allah neubri keukuatan keu geutanyoe banmandum untuk mampu talakukan keubeunaran. Neubri keusanggupan untuk sanggup meninggalkan keusalahan. Hanya deungon saboh harapan dalam tajalani keuhidupan sisa-sisa udeb nyang seusaat Allah neubri keubahgiaan. Singoh di uroe akhirat untuk seulamanya Allah neubri keumeunangan, yakni deungon syurga. Rahmat dan keuampunan tameudoa bak Allah beuneuputroh keu panghulée Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Baginda Rasul yang selalu senantiasa baik dalam kehidupan alam dunia bahkan singoh di yaumil akhirah. Ucapan demi ucapan, sikap tingkah laku Rasulullah, semua itu membuktikan cinta terhadap geutanyoe umat. Rahmat dan keampunan tameudoa bak Allah beuneuputroh kepada para al dan sahabat beliau sekalian. Takzim yang sangat geutanyoe peumulia Abati selaku pimpinan tempat balai pengajian yang sangat mulia nyoe. Istimewa kepada seluruh santriwan dan santriwati yang bak malam sangat mulia nyoe taduek siat meulimong blaih 20 menit. Hanya sekedar renungan dari ulôn tuan nyang lom tiba-tiba tanyoe seupôt gurée ulôn tuan Abi neutelpon ulôn tuan untuk neulakée langkah siat keunoe karena droeneuh nyan dalam keadaan berhalangan. Seubeuna jih lôn neuk jaweueb, lôn pun hana memungkinkan untuk lôn hadir. Pertama sekali hana biasa, yang kedua na kegiatan bacut di masjid. Karena idéh di masjid lôn tuan di saat lheueh sembahyang maghrib uroe Jumat, malam Jumat, baca raja seulaweuet sampai troh ôt sembahyang Isya. Karena salah saboh keulebihan nyang paleng rayeuk, ibadat nyang paleng rayeuk, ucapan selawat kepada Baginda Rasulillah, leubeh-leubeh malam Jumat. Yang pertama sekali dengan mengharap syafaat beulaian kasih sayang Rasulullah keu geutanyoe umat. Karena cinta Rasulullah terhadap geutanyoe ureuëng syiek. Seandainya geutanyoe taneuk bayangkan, taneuk lukiskan dengan bahasa hai, pakon? Sebab Rasulullah kon di donya mantong cinta terhadap geutanyoe umat, bahkan singoh di yaumil akhirah. Maka pantas dan wajar ureuëng syiek meutuwah, tanyoe uroe nyoe dalam kehidupan alam dunia salah satu tahadir bak teumpat nyang mulia nyoe, tahadir bak maulid, tameuduek-duek siat, tameudeungoe-deungoe, tamepeugah-peugah mungkin lewat sejarah Nabi walau hanya secara singkat dari ulôn tuan. Mudah-mudahan menjadi motivasi ataupun dorongan keu geutanyoe untuk tabuktikan cinta terhadap geutanyoe umat. Salah satu kebahagiaan yang sangat benar-benar dialami oleh umat Baginda Rasulillah di saat di Yaumil Mahsyar kita mendapat syafaat Rasulillah. Mungkin nyoe taneuk tamong syeuruga ngon ibadat ureuëng syiek leupie harapan tang. Peujeuet. Tanyoe teungoh taseumayang, kadang-kadang malaikat di sampéng geukheun keu geutanyoe, "Kadzabta, sulet kah?" Sabab tanyoe ka jeuet keubiasaan, mungkin secara umum geutanyoe, watée taseumayang nyang na khusyuk sitok bak saleuem ngon bak teukeubie sagai. Nyan bak teukeubie kok khusyuk tu, Allahu Akbar, yakin. Bak saleuem sigoe treuk. Seulaén nibak nyan meutatuho dan pikeran tu. Sedangkan babah diucapkan, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Nyang makna droe leubeh kureueng, "Inna salati," ya Allah, bahwa sesungguh seumayang lôn, "wa nusuki," ibadat lôn, ya Allah, "wa mahyaya," udeb lôn, "wa mamati lillahi rabbil alamin," maté lôn, ya Allah, keu Droeneuh Po seukalian alam. Itu mulut yang berbicara. Até tu, "Inna salati." Hek reudôk malam nyoe. "Wa nusuki," 3 thon ka hana dakwah, meunyoe hana jadeh lom malam nyoe jadeh peuet tang. Pula bi halangan. "Wa mahyaya wa mamati," meunyoe jadeh reudôk ka na sabab untuk hana jadeh mulod. "Lillahi rabbil alamin," jadeh. Keucewa tu meunyoe hana mulod. Malaikat sampéng geukheun, "Kadzabta, sulet kah?" Kiban cara taneuk lakée syeuruga meunyoe ngon nyan, model nyan ibadat teuh. Peue han sah, Teungku? Sah. Pakon han sah? Hana jeuet keu syarat ataupun han jeuet keu rukon beukhusyuk. Tapi kita harus tahu, bahagian daripada ibadah yang kita lakukan itu bahagian daripada sesuatu yang berbeda di antara mulut dengan hati kita. Itu namanya dusta. Maka óh watée ka meunan, hana musti tanyoe deungon suatu ibadat kita mengharapkan untuk mendapatkan syurga, hana musti dengan satu-satu ibadat yang kita lakukan. Tiada mustahil dalam ilmu Allah, walau hanya dengan ibadat yang kita lakukan, karena di situ mendapat ridha Allah. Jameun lôn deungoe bak gurée Abu Hanifah teungoh neukarang kitab. Bék na salah ulôn tuan. Karena jameun cara karang kitab harus cureulop lam plôk daweuet, nyan tuléh ngon jaroe. Karena musannif saat nyan teungoh dalam keuadaan leulah that, keubeutulan bak geucureulop plôk daweuet, meuanggôk bacut meusinyok plôk daweuet, pena lam plôk daweuet. Watée geubeuet keuneuk tuléh bak kitab, rhot lah di antara plôk daweuet ngon kitab saboh titeb daweuet pena. Ibeudôh lat-lat ijak pajoh, geuneuk paroh, ikheun lé até geuh, "Bék lôn paroh, kadang lat-lat nyoe inoe raseuki jih. Meunyoe lôn paroh kadang pat lé jak, kadang takot hana irumpok raseuki pat laén. Lôn ikhlaskan, biarkan daweuet nyan ijieb lé lat-lat." Akhirnya, tamong syurga kon ngon geukarang kitab, tapi ngon geukarang, ngon gara-gara geurelakan daweuet pena ijieb lé lat-lat. Sama deungon hana jeuet keu mustahil bagi geutanyoe ureuëng chik. Seandainya geutanyoe tajak-jak bak jalan, takalon aneuëk batée sineuk ateueh jalan. Tanyoe cukup yakin taibadat, yakin tapuasa, yakin taseumbahyang, yakin segala-galanya. Tapi ada suatu saat, di saat geutanyoe tajak bak jalan, takalon aneuëk batée sineuk bak jalan. Dudoe teuingat tu. Aneuëk batée nyan takot ijak honda aneuëk miet le mondar-mandir, takot ipupih aneuëk batée nyan keunong aneuëk miet antu. Tapeudong honda, tagisa u likot, tacok aneuëk batée, tatiek lam parék. Han mustahil bak Allah. Kadang-kadang ngon tapinah aneuëk batée nyan, sebagaimana tapinah aneuëk batée nyan bak jalan tatiek lam parék, meunan Allah geupinah geutanyoe jadi jatah penghuni neraka menjadi penghuni syurga. Han mustahil. Pakon? Karena di sana mendapat ridha Allah. Karena ridha Allah neusom bak buet-buet nyang gét. Karena ridha Allah neusembunyikan ada sesuatu ibadat yang kita lakukan, ibadat kebaikan, di situlah mendapat ridha. Dengan itulah kita masuk syurga. Sama dengan tugas tanyoe putra. Yang namanya kebaikan dalam kehidupan kita berusaha untuk melakukan kebaikan tersebut, kadang di situ mendapat ridha Allah. Bék tapeumada deungon satu-satu ibadat. Walau ibadat sekalipun geutanyoe talakukan, kadang inan mendapat ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena demikian, para hadirin ureuëng syiek banmandum, tanyoe bersyukur kepada Allah, malam nyoe tanyoe hadir teukeunong karena mantong neubri taufik dan hidayah lé Allah, sehingga tatem hadir bak teumpat kebaikan. Karena hadir bak teumpat kebaikan, kalau memang bukan karena iradah Allah, han trok bak geutanyoe bak kebaikan. Pakon? Karena persoalan kebaikan bukan persoalan tenaga. Ureuëng payah bak geujak beuet, ureuëng payah geuhadir bak majlis ileumé, ureuëng payah bak geuhadir bak majlis-majlis agama. Pakon? Karena persoalan perasaan, bukan persoalan tenaga. Sebab menentang ngon perasaan jih katanya. Kon menentang ngon tenaga. Meunyoe menentang ngon tenaga, seandainya ada kemewahan, keindahan di depan, gampang. Jak u Blangko Ahék tu. Oh, tu meulabu mata-mata dah handeuh nyang pulo teungoh lawét nyoe teungoh ceumacah peugah duduek nyang meulabu hék keureupéh-keureupôh. Tetapi walaupun hék, malam kon ka tarencana. Nyoe singoh kubeudôh éh ju lé, kapeupah neuduek ju lé, karena bijéh nyoe karab jeuet tabul, kupeupah kupeugah ateueh nyang kucacah meuhai hati sidroe kujak awak nyoe. Adak jeuet han beungoh lé teunak jak u blang, padahai trok u blang siteungoh maté hék tu. Pakon merasa gampang? Karena taruhannya bukan menentang dengan perasaan, tapi menentang dengan tenaga. Gampang. Tapi meunyoe hadir bak teumpat kebaikan, talakukan sesuatu kebaikan, itu pasti pakon ureuëng susah merasa geuhadir bak teumpat kebaikan nyan, karena menentang dengan perasaan. Yang namanya perasaan dan nafsu, indahnya sebelum kita miliki. Indahnya sesudah kita miliki, tapi perasaan yang menentang dengan tenaga itu dunia, indahnya sebelum kita miliki. Artinya, yang namanya dunia indah sebelum dimiliki, yang namanya akhirat indah sesudah dimiliki. Taingat nyoe sikrek. Nyang geukheun donya indah sigohlom tapeubuet. Nyang geukheun donya indah sigohlom na. Até kana hana indah lé. Nyang geukheun akhirat indah sebelum kita miliki. Tapi di saat ka lheueh tamiliki cukup indah. Contoh, untuk jak hadir bak majlis taklim kon buet mudah. Leupah payah, lawét nyoe meuri ramé lé na turôm tadi. Nyoe jameun pane na. Lôn bahagian daripada gurée majlis cit. Hana ju, pula ureuëng agam, Jeunieb ka ureuëng agam inoe. Mungkin ureuëng agam inoe saban geuh Jeunieb cit. Meunyoe barokon tameubeuet, mong limong sagai. 10 geuh. Nyan pileue keu mukoh. 10 geuh nyan nyang na muda dua droe, lhée droe sagai nyang na mé kitab. Laén tuha-tuha. Tapi alhamdulillah lawét nyoe, dari 12 barokon uroe nyoe meunyoe bak lôn tameubeuet 159 mandum. Ka ramé, alhamdulillah. Nyang barokon hana, tapi uroe nyoe alhamdulillah ka hadir. Cuman dalam kalangan ramé-ramé nyang hadir nyan, ladôm macam hadir geuh. Na nyang geujak teuka deuh sumi ladôm. Geudeungoe na sumi baru geujak. Pakon? Beu-o peurasaan. Nyoe tanyoe ju uroe nyoe. Meujanjang geutanyoe na beu-o untuk tahadir keunan. Tapi di saat geutanyoe bergerak karena itu akhirat, bergerak untuk tanyoe tajak, beu-o nyan kureueng. Tajak aju kureueng lom beu-o nyan, sehingga di saat ka trok geutanyoe bak teumpat tujuan, beu-o nyan gadôh, sehingga timbullah keuseunangan. Tanyoe mungkin nyoe malam nyoe seandainya meuseu, putra takheun taturuti keinginan, han trok cit keunoe. Pakon? Tantang leubeh mangat, taduek-duek keudroe tu. Duek-duek bak keudè kupi tapeugah haba keudroe. Peue tapeugah dum tateupeue tan dum. Pokok jih 4 jeuem duek, peue tam sikrek haba. Di saat takoh harapan nyan, takoh keinginan nyan nyang beu-o nyan geutanyoe takoh untuk tahadir. Sehingga kureueng beu-o bacut. Tajak aju maken trok, sehingga uroe nyoe ka trok geutanyoe bak teumpat nyoe malam nyoe, rasa beu-o nyan gadôh. Sehingga timbullah merasa satu keyakinan. Insya Allah, siat treuk meutanyoe taberzikir meu-15 menit mantong. Taberzikir, tasebut-sebut nama Allah, tameuseulaweuet keu Rasulullah, meupadub krek nyang peurtama sekali taharap pahala beutroh keu Rasulullah. Seiring deungon takhanduri maulid bunoe uroe, kadang ka baroe ka sibok tu, ka beuklam ka sibok tu. Bunoe cit meunan cit bukon santriwan inoe. Meunan cit geutanyoe ureuëng syik sibok, lewat tatumpah teunaga, harta dan pikiran. Insya Allah, Rasulullah menyaksikan kita pada malam ini. Sehingga trok bak malam nyoe walaupun hék, taduek siat meuhana treb lôn peugah haba, meu-40 menit mantong taberzikir siat, nyan sama-sama tawoe. Tapi deungon catatan, neuniet ureuëng syik, "Ya Rasulullah, hadir lôn bak malam nyoe, ya Rasulullah. Lôn jak peurayeuk uroe lahé droen. Lôn jak deungoe-deungoe ceurita seubutan-seubutan nama droen, ya Rasulullah." Alhamdulillah, mudah-mudahan harta nyang geutanyoe tumpahkan ureuëng syik menjadi sesuatu yang bermakna di saat geutanyoe tajalani kehidupan sesudah alam dunia. Sekedar harta bunoe uroe, tanyoe khanduri bak Maulud Nabi di balée keu Rasulullah. Sekedar harta bunoe uroe, tanyoe khanduri bak Maulud Nabi bunoe uroe keu Rasulullah. Neupreh balasan mi-e singoh bak Nabi, bak ulée titi atra bunoe mandum neubalah. Neupreh balasan mi-e singoh bak Nabi, bak ulée titi atra bunoe mandum neubalah. Ruoh nyang teubiet beuklam bak droeneuh Ummi, bak neupéh capli kadang keu alat lam rantang. Ruoh nyan singoh neugantoe ka uléh Rabbi, minyeuk kasturi lam syurga nyang bée meudram-dram. Ruoh nyan singoh neugantoe ka uléh Rabbi, minyeuk kasturi lam syurga nyang bée meudram-dram. Insya Allah. Pajan Teungku atra nyan na treb mantong? Hana treb lé ureuëng syik. Karena perasaan dalam kehidupan geutanyoe uroe nyoe ureuëng syik, di saat berbicara sesudah kematian, di saat berbicara alam barzah, langkah awal menuju alam akhirat, dalam perasaan geutanyoe uroe nyoe tantang jiôh that? Tidak. Cukup jai ureuëng syik meutuwah lam 3 buleuen nyang ka u likot ureuëng geuwoe bak Allah. Di Jeunieb na gampông 19 droe hana iwoe tenda meulatah. Meusambong-sambong, meusambong-sambong 3 buleuen nyang ka u likot. Ramé that-that ureuëng geuwoe bak Allah. Nyang peurtama sekali, syedara geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah nyan kadang leubeh tuha geutanyoe deungon ureuëng nyang ka geuwoe bak Allah. Itu modal untuk menjadi kita bisa tafakur terhadap apa yang terjadi. Syedara geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, almarhum, almarhumah, kadang le nyang tuha geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Nyang keudua, syedara geutanyoe, almarhum, almarhumah, mereka sekarang berada dalam alam barzah, uroe nyoe ka geuéh dalam uruek, uroe nyoe ka geuéh lam seupôt kubu nyang sangat dahsyat, kata Rasul. Hana malam laén, kheun Nabi, nyang paleng dahsyat terhadap umat lôn selain malam pertama di saat umat lôn berada dalam alam barzah. Malam phon ureuëng syiek berada dalam liang kubur sangat dahsyat, kata Nabi. Umat lôn luar biasa. Beuklam baleueh éh lam lampu, beuklam baleueh éh lam AC, beuklam baleueh éh ateueh spring bed, malam singoh, malam pertama dalam liang kubur sangat dahsyat dan mengerikan, kata Rasul, bagi umatku. Apalagi manusia tersebut ada sesuatu yang haram yang terjadi dari tubuhnya. Na nyang hareuem nyang jeuet bak manyét nyan, jeuet keu asoe, jeuet keu darah, jeuet keu gapah. "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih," kata Nabi. Seandainya na tuboh nyang teujadi bak ata hareuem, ubé dhôi po jeuet, jeuet keu darah, jeuet keu asoe, ataupun jeuet keu gapah. Ha, haramallah. "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Neraka lebih layak. Malam pertama dalam liang kubur saat itu luar biasa, kata Rasul. Dalam saboh riwayat geupeugah, seandainya na manyét sidroe nyang kubu nyan, sigohlom trok malaikat Mungkar Nakir, trok dua droe malaikat nyang laén. Nyang seandainya bak manyét nyan na jeuet BO asoe jih bak atra nyang hareuem, trok malaikat dua droe nyan geureungkhom bak rueng geuputa keu timu keudeh, sigohlom trok malaikat Mungkar Nakir. Geureungkhom bak rueng geuputa keu timu. Lalu malaikat tersebut tinggalkan si mayat. Datanglah malaikat Mungkar Nakir. Gak teumanyong, "Iza ja'akal malakani muwakkilani bik wa huma Mungkar wa Nakir." Siat teuk kamoe beurangkat untuk meuninggalkan droeneuh, hai almarhum, almarhumah, mak atau ayah atau saudara, akan trok dua droe malaikat bak droe nan geuhnyan Mungkar Nakir. "Fala yurhibaka wala yufzi'aka," dua droe malaikat nyan kon geujak puyoe, kon geujak peukeujot droeneuh, tapi geuhnyan gak teumanyong bak droeneuh, geupeurintah lé Allah Taala, geuhnyan makhluk Allah Taala Azza wa Jalla. "Idza sa'alaka man rabbuka." Apabila gak teumanyong bak droe deungon man rabbuka, wa man nabiyuka, wa man ikhwanuka, wa ma kiblatuka, wa ma dinuka. Nyang menjadi persoalan bak tanyoe ureuëng chik, kiban sikap malaikat Mungkar Nakir nyan di saat geuhnyan geuhadir bak makbarah, na manyét saboh keu timu. Masya Allah, kiban geucok sikap. Ikeue tanyoe ureuëng chik dua droe teuh hana treb-treb lé. Nyang bayang-bayang meuninggai nyan treb, nyang geukheun deungon tulil amal, nyang harapan geutanyoe sehingga geutanyoe terlupakan terhadap empat perkara. Padahai atra nyan cukup toe takalon peungalaman nyang ka geurasakan lé syedara geutanyoe. Uroe nyoe ramé almarhum, almarhumah le nyang tuha geutanyoe ureuëng chik. Pasti kita akan berjumpa dengan satu malam di saat kita berada dalam liang kubur, malam yang sangat dahsyat, kata Nabi. Kecuali seandainya ada keluarga dan saudaranya melakukan sesuatu oleh warisnya yang masih jalani kehidupan di dunia, ada satu hal yang mereka lakukan, di situ barulah mendapat kebahagiaan di saat berada dalam alam barzakh. Putra, bunoe uroe meuninggai keluarga, meuninggai mak dan ayah. Beudôh keluarga atau aneuk nyang leubeh hebat lom. Jula malam beudôh duek keu-keu, beudôh tuni seumayang, seumayang tahajud dua rakaat. Seumayang sunat dua rakaat nyang geuboh nan deungon sunat hadiah. "Usalli sunnatal hadiah rakaataini adaan lillahi ta'ala." Lôn seumayang sunat hadiah dua rakaat karena Allah Ta'ala. Baca doa iftitah, baca Fatihah, baca surat Alhakumut Takasur sigoe, baca ayat kursi sigoe, baca pukon Qul huwallahu ahad 11 goe. Pertama, rakaat kedua pun lagée nyan. Abéh nyan baca saleuem, lheueh saleuem baca seulaweuet sikrek. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lheueh nyan baca doa. Hanjeuet ngon basa Arab, baca ngon basa Aceh. "Ya Allah, lôn seumbahyang sunat nyoe. Beuneuputroh pahala, ya Allah, droen leubeh tuho dan lôn droen leubeh mengerti daripada tujuan lôn, ya Allah. Neuputroh pahala seumbahyang lôn nyoe keu ureuëng syiek lôn Mak Pulan binti Pulen." Seandainya ada keluarga melakukan hal tersebut, neupeugah dalam kitab, Allah neupeurintahkan 1000 droe malaikat ureuëng syiek bak tanyoe. Geupeurintah 1000 droe malaikat yue jak bak kubu nyan, geuyue jak hibur. Geuyue jak meujinak-jinak, ngeuri nyang na bak geutanyoe, meunakutkan nyang na bak geutanyoe gadôh, pakon deungon sabab hadirnya 1000 malaikat. Geuyue jak hibur geutanyoe lé Allah bak malaikat nyan. Hingga ot na, hingga malaikat Israfil geutiyueb sangkaikala. Artinya, hingga kiamat. Hanya bék nyang dilakukan lé geutanyoe umat manusia. Hanya sedikit yang dilakukan memakan waktu oleh orang yang masih hidup di dunia. Tapi, kelebihannya yang sungguh luar biasa dinikmati oleh orang yang sudah meninggalkan alam dunia. Bagi mereka penting, tapi bagi geutanyoe udeb ureuëng syiek hana penting. Pakon? Sesuatu yang berharga di saat tatinggalkan alam dunia, hana berharga uroe nyoe dunia. Di sinilah Rasulullah mengajak kita selaku umat. Nyoe keuh nyoe tujuan ureuëng syiek neuutus Rasulullah keu geutanyoe. Nyoe keuh nyoe tujuan Allah neuutuskan dalam kehidupan alam dunia keu geutanyoe selaku umat manusia untuk basyira wa nadhira. Bie khabar gembira bagi orang yang melakukan ibadat dan bie khabar takut dengan neraka bagi orang yang melakukan maksiat. Inilah hikmah neuutus rasul ke dunia. Meunyoe seandainya hanya semata-mata neuutus rasul lam dunia, nyang hana jeuet tacok hikmah dari Rasulullah keunoe lahé dalam kehidupan alam dunia, sama dengan sia-sia. Meunyoe hanya sekedar meuseu geutanyoe ureuëng syiek meutuwah uroe nyoe udeb lam donya nyoe, meuseu target manusia geutanyoe uroe nyoe hanya semata-mata kehidupan nyoe untuk meukeuluwarga, semata-mata kehidupan nyoe untuk nyak na peue tamita raseuki, sama dengan tamita raseuki nyak na jeuet tameukeuluwarga, nyak na keuturonan. Hana payah nabi tadi lam donya. Hanya untuk na sinyak keupeue nabi di mantari. Meunyoe target nyan, meunyoe target udeb untuk meukeuluwarga, untuk na sinyak, insya Allah hana payah nabi lam dunia. Manok hana nabi, tapi lé awaknyan sinyak, ada 12 aneuk sinyak. Imita raseuki leubeh carông jih geutanyoe. Meunyoe target nyan. Makanya alhamdulillah urusi. Tanyoe uroe nyoe mantong neubi ni iradah lé Allah. Mantong merasa penting ata nyang penting di saat tatinggalkan alam dunia. Dan mantong merasa penting, mantong merasa hana penting di saat ata nyan hana penting di saat tatinggalkan alam dunia. Walau tapeubuet nyang cukup ubit, tapi hikmah cukup raya. Ka. Keubukti mungkin sering lôn peugah-peugah ureuëng syiek. Keubukti untuk membuktikan bahwa peue nyang uroe nyoe lam dunia nyoe nyang meurasa beu-o tu. Tanda buet nyan buet göt. Di saat Allah ka lheueh neuciptakan syurga dan neuraka, neupeurintah malaikat Jibril, "Jibril, ciak kalon syurga siat, ciak kalon neuraka siat." Beudôh Jibril gak kalon, gak kalon syurga. Watée geukalon syurga, "Ya Allah, ya Tuhanku, luar biasa. Nikmat dalam syurga sungguh luar biasa." Geupeugah dalam Al-Quran, "Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah, jazauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha abada, radhiyallahu anhum wa radu an dzalika liman khasyiya rabbah." Allah neujok syurga bila hamba-Nya melakukan amal kebaikan, amal yang saleh. Neujok syurga lé Allah. Kiban syurga balasan nyan? Tajri min tahtihal anhar. Di bawah istana ada sungai-sungai yang mengalir. Yang semakin tanikmati, semakin indah, semakin tanikmati, semakin mangat, semakin geutanyoe rasakan, semakin lazat rasa jih. Pakon? Karena akhirat syurga beda dengan kehidupan dunia. Watée lheueh neukalon syurga lé malaikat Jibril. Lalu malaikat Jibril neubeurangkat keudeh u neuraka. Watée neukalon neuraka ubé raya geuklik Jibril. Geujak meungadu bak Allah, "Ya Allah, meunyoe lagée nyoe, ya Allah, neuciptakan syurga begitu nikmat yang sungguh luar biasa. Saat lagée nyang lagée nyoe, ya Allah, neuciptakan neuraka azeub nyang sangat dahsyat. Hana hamba, ya Allah, singoh lam neuraka meusidroe. Beutôi, beutôi jih, ya Allah. Lalu Allah neujadikan peumbatas, neupeugét pageue syeuruga, neupeugét pageue neuraka. Peue teuma pageue syeuruga? Al-jannatu huffat bil makarih. Syeuruga nyan geupageue deungon atra tabeunci uroe nyoe lam donya. Peue teuma tabeunci? Hana laén meunyoe lôn kheun seulaén daripada ibadat keupada Allah. Asai ka taibadat hana meuné teuka beu-o taju. Asai ka taseumayang hana meuné teuka, na nyang peunteng lé taseumayang, cukup glak teuh. Asai ka lheueh takheun assalamualaikum, nyan sikana nyang peunteng, tujuan jih keupeue, nyak bék takheun sikrek astaghfirullah. Astaghfirullah nyan kon cilét-cilét, uroe nyoe phui lam donya. Singoh uroe akhirat teuh geutimang, ngon donya nyoe geuhon astaghfirullah. Man qala astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Bila umat lôn, kata Nabi, mengucapkan astaghfirullah dengan rasa penuh keyakinan memohon ampun kepada Allah, neupeuampon desya nyang ka u likot. Teungoh meunyoe geutimang uroe akhirat leubeh geuhon astaghfirullah nyan teungoh ngon donya. Makanya uroe nyoe neukalon asai ka taneuk peubuet ibadat, sikana nyang meunentang. Asai taneuk peubuet ibadat, sikana nyang beu-o. Padahai nyang namanya ibadat indah óh lheueh tapeubuet. Tabeudôh jula malam taseumbahyang tahajud dua rakaat. Lheueh nyan tameuseulaweuet keu Rasulullah. Tanyoe harôh taakui uroe nyoe. Salah satu yang tiada mendapat kebahagiaan di singoh di uroe akhirat di saat geutanyoe hana merasa mendapat syafaat beulayan kasih sayang Rasulullah. Kadang lidah geutanyoe ureuëng cit jareueng untuk bisa merasa payah untuk mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Padahai tadeungoe-deungoe di gurée peugah, Abu Hanifah teungoh neukarang kitab, dudoe trok ulat saboh nyan keuneuk ék bak aki, keuneuk poh ulat nyan, ikheun lé ulat, "Abu Hanifah, bék neupoh lôn. Meunyoe neupoh lôn putôh seulaweuet keu Rasulullah." Ulat nyang meuseulaweuet. Dan Rasulullah neupeugah, "Seandainya soe mantong meuseulaweuet keupada lôn, umat lôn, hana keujadian sapeue," neupeugah lé Nabi. Nyang na keujadian, neupeuudeb lôn siat lé Allah, lôn ucap seujahteura dan keuampunan keu umat lôn, lalu lôn neupeuwafeuet keumbali lé Allah. Itulah fungsi daripada mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Bukti gét, bukti bermakna, bukti rayeuk that pahala. Kadang mulai dari bunoe beungoh, tabeudôh éh, siat treuk tana éh keumbali, lidah meutuwah nyoe gohlom peureunah ikheun, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad," meuseureutoh goe. Tidak. Gohlom peureunah ikheun lé lidah nyoe meu-50 goe, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Tidak. Gohlom peureunah lidah nyoe ikheun, "Astaghfirullah," meuseureutoh goe bunoe uroe. Tidak. Nyang na teuduek tapeugah, tateupeue-teupeue, kadang kilén na peue kupeugah nyan ka teupeue, peue na ka teupeue, na ka teupeue, ka duek keu siat nyan ka teupeue, ka peugah laju supaya ka teupeue. Meumupu dah. Duek bak keudè kupi daerah lôn lawét nyoe ka laén macam. Duek bak keudè kupi teuh nyoe kudeungoe keu nyoe sawét cukôp gawat yue meukat. Barokon 700 nyoe 3.000 dua ka. Kudeungoe-deungoe pasti trok 5.000. Meunyoe trok 5.000 saboh mu 80 kilo, 8 kali 5, 400.000 saboh mu. Sibak. Na tapula 100 bak, na tapula 1.000 bak, takali péng sekian miliar iteubiet. 100 juta, hareuga 500 juta iteubiet nyan duek bak keudè kupi. Nyoe taék keudè bak ki gunong goh tacok 5 hektar. Insya Allah panen nyan teuma meutamong péng cukôp jai, tabloe moto lé nyan tapeugöt rumoh cucoe. Tatanyong, "Padub thôn ka umu Teungku?" "70." Malaikat sampéng geukheun, "Mubuet." Ngop tu. Padahai perasaan pertinggalkan sesuatu yang pasti terjadi di hadapan kita terlupakan, ka lheueh pernah geualami lé saudara-saudara geutanyoe. Ini pengalaman buat kita. Saudara geutanyoe uroe nyoe almarhum, almarhumah, saudara geutanyoe 3 buleuen, 2 buleuen, 4 buleuen nyang ka u likot almarhum, almarhumah, sama sekali mereka tiada menyangka bahwa hari ini mereka berada dalam alam barzah. Tidak. Ureuëng nyang tuwoe, lagée tuwoe geutanyoe uroe nyoe. Tapi bagi mereka terjadi penyesalan yang sungguh luar biasa. Mereka tiada menyangka, meusti hana tialek geucit ureuëng nyan uroe nyoe ka geuéh lam uruek. Ina hat treb lam uruek nyan sithon. Kon. 1000 thon, kon cit. Pajan cit, sabe-sabe. Lima alam di depan kita yang harus kita jalani. Limong boh alam treuk ureuëng chik, kon dit. Ini bah renungan buat kita semua. Nyang ka lheueh taudeb saboh barô. Nyang teungoh taudeb saboh. Nyang gohlom taudeb limong boh truk. Gohlom taudeb. Masih jauh perjalanan kita. Nyang keujeuet generasi-generasi Islam awai cit para sahabat, até geukalon neuk batée kok bahagia. Geukalon ticém cukup bahagia. Geukalon bak kayée cukup bahagia. Geukheun, "Seandainya lôn jeuet keu bak kayée, cukup bahagia lôn. Seandainya lôn jeuet keu binatang, cukup bahagia." Pakon? Di saat mereka mati, matilah. Selesai masalah. Hana geutanyoe sapeue. Teutanyoe manoe uroe nyoe. Ka lheueh khauri geureupang, ka khauri mulod, ka habéh, ka geusie teuh. Selesai masalah, ka habéh. Nyoe bak jeuet keu ureuëng paki. Peue teuma mangkaya that jeuet keu ureuëng meutuwé lé, ka hana até. Hai manoe. Meukawen teuh awaknyan. Le awaknyan meukawen nyang geutanyoe. Nyoe bak jeuet keu ureuëng. Na uroe nyoe kadang ka umu teuh 60 thon, na umu uroe nyoe 55 thon, ka takoh ju 10 thon, tinggai 45, 45 hai tayakin ureuëng chik hana tinggai seumayang teuh meusibuleuen. Hai. Hai. Ék tapastikan diri bahwa hal geutanyoe hana tinggai seumayang lam mulai dari 45 thon nyang ka taudeb hana tinggai seumayang meusibuleuen. Han ék. Bék ilée taneuk peugah sibuleuen nyang keubée buet padahai ureuëng chik meutuwah tiga mantong tinggai seumayang han tarumpok qada, sehingga meuninggai teuh deungon alasan apapun, deungon alasan sibuk, deungon alasan nyoe, alasan jéh, han tarumpok peubuet seumayang, terlupakan di saat geutanyoe beurada umu 15 thon. Uroe nyoe ka tuwoe geulan rumpok qada, tateukeudi geutanyoe maté meurumpok kheun la ilaha illallah, tamong syeuruga, tapi han jeuet tamong ilée singoh saboh saát, payah bloh lam nuraka 60 thon. Saboh tinggai seumayang, saboh watée. "Wa in tubdu au tukhfu yuhasibkum bihillah." Hana iteupeue lé gob, iteupeue lé gob maksiat yang kita lakukan atau kebaikan. Yuhasibkum bihillah. Tetap tercatat dalam amal buku harian kita hari-hari. Saboh watée meusti tinggai seumayang. Hana tarumpok qada alasan untuk sibuk lam dunia. Han jeuet tatamong syeuruga singoh ureuëng chik ilée, meunyoe gohlom tamong lam nuraka nyan 60 thon. Saboh watée, cibayang meunyoe na tinggai siuroe, 300 thon pih tamong lam nuraka. Cibayang siat meunyoe na tinggai sithon, tapeusapat-sapat, tapeusapat-sapat, 45 thon umu geutanyoe, dudoe meuninggai teuh. Lheueh takoh dua 10 thon tinggai 45, 45 thon tateukeudi na tinggai sithon. 1800 watée, ya Allah, ya Tuhanku. Kali 60 meusti. Bék tuwoe turun siat tanyan. Na ikeue tanyoe nyan, ikeue teuh. Tapi ata nyan terlupakan. Pakon terlupakan? Gara-gara na bayang-bayang indah di depan. Karena itu dunia indah sebelum kita miliki. Jameun geupeugah ureuëng gasien dum gasien beutôi. Tanyoe jameun tabuet-buet cit lôn maén ka saboh, ya kan? Waboh, saboh ka pungo. Uroe nyoe aneuëk tanyoe padub boh jamaén ni. Kalau ureuëng inong teugeujak bak 35 ribée meunoe bangkai. 35 ribée. Até tatôb mari pih teuga ngon teuôt, mantong peugah gasien. Mantong jiôh that reuncana keu depan. Gara-gara angan-angan geutanyoe jiôh that ukeue sehingga terlupakan apa yang sebenarnya yang harus kita lakukan. Saudara geutanyoe uroe nyoe ureuëng nyang hana geutangka até ureuëng chik ka geuwoe, ka geuéh lam uruek uroe nyoe. Meusti tabalek tiga ureuëng chik. Tabalek inoe, kiban tabalek. Seandainya saudara geutanyoe almarhum, almarhumah nyang ka meuninggai sithon nyang ka u likot, sibuleuen, 10 buleuen, 9 buleuen, 8 buleuen, uroe nyoe mantong udeb geuh, nyoe pat bak balée nyoe pat tinggai geuh. Malam nyoe. Tanyoe nyang teuduek-duek uroe nyoe ka lam uruek, peue teuma na persiapan tanyoe ureuëng chik. Kiban lé teutaneuëk bayang. Naudzubillah min dzalik. Hana tatu'oh bayang ureuëng chik meutuwah. Pasti. Tapi ata nyan terlupakan. Watée di saat ka penting nyang laén, sehingga ata nyang beutôi-beutôi penting merasa hana penting. Tapi ingat, satu saat cukup penting. Gohlom meuninggai ureuëng chik, tijak rumoh sakét. Tajak rumoh sakét lawét nyoe. Tajak ju taneuk jak bak siho. Dum meuturi. Hai na tajak-jak majlis lam gampông tiga go, geuturi teuh. Hai bang turi paneuk itam tiga, bang turi teuh, maka cukup mangat geuturi teuh. Oh, ku teungku neutamong, teungku ilée tatamong teuh. Kiban peue sakét, nyoe sakét, kiban sakét peunoh teumpat éh. Tiga éh peunoh, kiban geupeugah sakét. Pokok jih ka keu sakét. Sakét lôn teungku pulan pulen segala macam pajan ka nyoe ka lhée uroe teungku lam nyoe putra sakét pulan. Teuh taneuk lakée idin, tacok seudeukah tajok, geu-eu bak jaroe teuh geukheun, "Teungku meutuwah, bék teungku neumeuseudeukah keu lôn lé. Neumeudoá mantong teungku keu lôn, bék neumeuseudeukah teungku, 'oh neutem tamong mantong neumeudoá keu lôn mantong beuseuhat, ku nak beuet-beuet keudroe cukôp hawa, ku nak deungoe beuet, ku deungoe beuet teungku ku hawa, ku nak beuet-beuet keudroe." Man barokon, barokon teungku hase kujak tibo ku. He. Sibok barokon. Hase gak beuet. Ka sakét? Meudum ka sakét hana peureulée lé péng neukalon. Keu bukti lom meunoe ci jak bak ureuëng patah keuieng nyan. Nyang tumbon-tumbon nyang patah keuieng nyan. Nyang ka reutak tuleueng keuieng. Geucrueb kon, geuéh kon, geukundok kon, geulinteung kon, sapeue-sapeue kon, ci tanyong bak ureuëng nyan. Mi, peue sakét neuh? Keuieng teungku meugilah. Oh meunoe. Lôn na dua macam tawaran. Bak lôn jeuet lôn peuubat keuieng droeneuh puléh lam seukeutika. Insya Allah. Dan bak lôn na lôn mé méuh 1000 manyam. Kiban peureulée. Nyang bulat, nyang lipéh, gleueng sikrek-krek 10 manyam. Atot bi, atot bak u, peue atot lagée nyoe hom tateupue dandum. Incien sineuk-neuk 2 manyam. Nyang teungoh model lagée nyoe mi cincin tunangan. Peue hom? Na bloe cincin tunangan. Keudroe umu 60, keupeue cincin tunangan? Bak model. Nyang bak lôn di inoe hana, saban gét bak lôn. Na lôn mé méuh ureuëng chik 1000 manyam empat, ataupun lôn puléh keuieng droe lam tiba-tiba, ci piléh ureuëng chik dak inoe putan piléh. Kira-kira mi geupiléh méuh atau geupiléh puléh keuieng? Barô nyan mantong, barô puléh, barô sakét keuieng, bék lé tapeugah laôt. Ci meunyoe lam laôt, lam krueng nyang ka meucapo-capo, ka tajép ié, ka troe, karab meuninggai 30 menit treuk, trok bantuan, jak bantu tanyoe. Imé moto Alphard, X-Trail, Avanza, Innova, peue hawa teuh imé ju warna putéh, rumoh po pulan, moto po pulen, méuh imé saboh, saboh ta imé péng beng-beng imé keudeh u lam laôt. Imé gaboh beukas elektronik. Mubi meja nyoe mantong, jeuet taéh. Ci tawar bak ureuëng karam nyan, peue atra geupiléh. Nyoe keu bahan pertimbangan sagai. Renungan sagai nyoe. Ileumé hana ureuëng chik malam nyoe. Tatanyong bak ureuëng karam, "Hai ureuëng karam, sigohlom kubantu ci peugah, neuduek ideh dan neuicot trieng surah suntok neulok kutubai bak keudè kupi." Neucang boh panah meuguru-guru ileuh. Ka neupeugah nak mita nak pula sawét 1000 bak, maka kali ju sibak bak nyang meurumpok péng 800 ribée, ka kali 1000 bak, 40 juta jeuet keu péng, teurkok sibak keu. Cukup gram tu. Hana payah neumita lé, hana payah pula sawét lé, uroe nyoe hana payah sapeue-sapeue lé, uroe nyoe ka na empat nyang galak neumoto popular, neupeugah neupula sawét, neubloe moto popular, Alphard na ék tapike di dai. Uroe nyoe Alphard nyan na lomba empat lam kapai lôn. Rumoh pak pulan na nyang empat. Méuh na lôn mé empat 1000 manyam, na lôn mé seregen kosong saboh beukas brok-brok. Keu na tabak toko. Ci tawar bak ureuëng karam peue atra geupiléh dan. Jeulaih ureuëng chik geupiléh seregen. Pakon? Berharga sesuatu tiada berharga di darat, berharga di saat kita di lautan. Nyan ureuëng chik barô keudeh. Bisa saja kadang icoba geutanyoe, ieu teuga tapeugah ba tacang boh panah bak keudè kupi meuguru-guru ileuh inan. Bisa saja icoba tu. Ada icoba that, han tapiléh péng. Teutap tapiléh seregen kosong. Apalagi teungoh uroe akhirat ureuëng chik nyang hana lé bercanda teungoh. Hana lé. Nyoe nyang na di hadapan tanyoe, ureuëng chik, di hadapan tanyoe. Nyang uroe nyoe terlupakan dalam kehidupan tu. Padahai kematian sangat dekat berada di depan geutanyoe uroe nyoe, ureuëng chik. Nyoe keuh nyoe peureulée renungan. Kadang saudara geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, kadang saudara geutanyoe uroe nyoe mereka berbaring dalam kegelapan kubur. Pernah geualami kadang. Kadang pernah geuduek-duek ngon ayah, pernah geuduek-duek ngon aneuk, geukalon rumoh mantong deuh seng, geukalon aleue mantong deuh seumén gasa, geukalon bak bintéh mantong deuh bata gohlom meuplaster, geukalon bak jeundela mantong deuh pintoe nyan mantong beupéh-péh bapeuen beukas cetak. Geukheun bak ayah, "Ayah, Pajan ayah tapakèk loteng hawa lôn atau BPRC nyan hanjeuet idong teucak kudeungoe rhot. Meunyoe pakèk motif 260 simeter. Meunyoe datar 160. Insya Allah lheueh kumeukoh nyoe. Pajan ayah taplaster bintéh bèk lé deuh bata lagèe rumoh Po Pulan lôn hawa lôn. Insya Allah lheueh kumeukoh ukeue tameudoa beujeuet raseuki. Pajan ayah tapakèk pintoe minimalis lagèe ibu, lagèe rumoh Pak Pulan, lagèe rumoh Po Pulen. Pajan tapakèk jeundela minimalis hawa lôn. Tameudoa beuseuhat lôn. Insya Allah tapeugöt lheueh kumeukoh ukeue. Pajan ayah tapakèk granit bèk lé nyoe seumén gata lôn hawa lôn lagèe rumoh Po Pulan. Geupakèk granit double loading anti gores, hanjeuet tajak barangkaho meunyoe hana tapakèk bajèe luwa dalam. 440 ribèe saboh kotak. Pajan tapeugöt nyan ayah? Insya Allah lheueh kumeukoh ukeue. 2 thôn ke depan rencana ingin keuneuk selesaikan rumoh. Akhirnya, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ureueng keu masyarakat Cot Trieng ka geuwoe bak Allah salah sidroe syedara geutanyoe Pulan binti Pulen. Ka geuwoe bak Allah tanyoe poh 8 malam. Singoh sama-sama talangkah bak rumoh duka tajak peubuet peue nyang jeuet. Beudôh jak. Nyang ladôm teumanoe, nyang ladôm priek gapan, nyang ladôm teumayang, ladôm peugöt keurunda. Teungoh tateumanoe takalon bintéh gohlom meuplaster, takalon jeundela mantong bolong-bolong, takalon ateueh mantong deuh seng, takalon seumén mantong deuh seumén gata gohlom granit. Tatanyong lam pikeran, peue lagèe nyoe model rumoh nyoe? Jawaban jih tidak. Pakon cit? Han sép umu bak peugöt rumoh. Uroe nyoe tanyan ureueng syiek nyang teungoh teujadi bak geutanyoe. Terlupakan dengan apa yang pasti kita lalui di masa yang akan datang. Dalam waktu dekat, ureueng syiek. Saudara geutanyoe uroe nyoe ka geuwoe bak Allah, umu 70, 65, 68, 100 hana lé lawét nyoe. Hana lé. Jameun nyoe 110, 120, inoe pane lom. Nyan pih 120 ninggai na sakét 30 thôn. Lôn sendiri pernah lôn azan bak nèk tu lôn. Lôn azan, watèe ubit-ubit lôn. Lôn azan bak kubu, cikok ninggai. Lôn tanyong, "Pakon cikok, mak?" Geujaweueb lé ureueng syiek lôn. Hanya nèk sakét geuh kan, 30 thôn leubeh hana geutreun-treun u yue. 120 sekian umu geuh. 30 thôn sakét hana geutreun u yue lé. Geuduek sabe-sabe makanya cikok. Uroe nyoe, uroe nyoe. Ngon duek-duek ka meuninggai. Beureutai bunyot nyoe. Geukheun bak aneuk geuh, "Nyak, kacok ié saka dua aneuk mumang lôn." Ibeudôh aneuk ipeugöt ié saka. Barô iboh saka lam glah, iteubiet u luwa ka rubah mak, ka geuwoe bak Allah. Na nyang ladôm teungoh duek bak keudè kupi teungoh peugah haba. Pakon na mèk-mèk bikét teungeut geujamok jai that. Cukéh ipugoe, hai peue taéh inoe, hai teutabek meukra-meukra. Peue hana rumoh beudôh woe keudéh, cukéh-cukéh na hana jaga, meuninggai. Nyang teungoh-teungoh peugah haba bunoe kon. Teungoh peugah haba keu sawét. Na ikheun lé aneuk geuh, "Mak, neutamong siat neucok bajèe neupat ka lheueh lôn gosok kan manyang that takot rubah, neupeutamong siat lamari." Geubeudôh mak geucok geutikui, hana geubeudôh lé ngon geutikui nyan layu jih rubah. Allahummaghfir lahum bak ureueng nyan ureueng syiek mita tanyong na geusangka ureueng nyan meunan meuninggai hana. Agak geutanyoe tiep uroe nyoe tuwoe that tanyong, tuwoe that jok. Nyan watèe geutanyoe ka keudéh, barulah penting ada sesuatu yang sangat penting. Pakon uroe nyan tapeugah? Karena itu pasti. Karena hal yang wajib terlakukan sebagaimana neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Maté nyan pasti, kata Allah. Tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Adak taplueng nyan bak maté, teutap maté meurumpok. Até ka meurumpok, timbullah rasa penyesalan. Pakon? Karena nyang keubeue buet tanyoe kon inoe tu. Nyoe Bireuen, nyoe Cot Trieng, nyoe tanyoe kon biet-biet inoe. Hai memang atra tadeungoe-deungoe, teuma lôn ulang, taulang-ulang mantong nyak teuingat-ingat tu. Putra cit geutanyoe keunoe hanya persinggahan sementara. Karena na persoalan peristiwa yang terjadi bak nèk tu Adam yang menjadi hikmah bagi tanyoe tarumpok ka lam donya nyoe. Seandainya hana keujadian nyan bak Nèk Tuk Adam, entak ngon singoh tanyoe ureuëng syiek lam syeuruga teuh hana teukeunong. Hana inoe, idéh lam syeuruga keudroe teuh. Makanya geukheun lé awak nyoe, "Kita ini bagai musafir sedang menuju ke alam baqa. Godaan nafsu laksana banjir, hanyut tenggelam insan durhaka. Kita ini bagai musafir sedang menuju ke alam baqa. Godaan nafsu laksana banjir, hanyut tenggelam insan durhaka.